Mi promé impreshon tabata unu ku señora Van Huffelen awe a bini pa hasi un yamada pa lokual ku ta nos poblashon pa ku e importansia di Union Europeo. Pakiko? Pasobra ku Aruba kisas no ta den Europa, pero si nos tin un status di LGO. Dus esaki ta hasi ku anos komo siudadanonan eigenlijk di e Koninkrijk Hulandes nos por yega i hasi apelashon ariba leinan i derechonan europeo. Impreshon ta hopi interesante mirando ku atrobe ta bai tin na yüni ta bai tin e elekshon di Europese Parlament i den kas ke mi a komprondé ku nan tin nan partido unda ku Van Huffelen ta bai ta e si esun ku ta bai pusha e partido na alto manera ta bisa pasobra e bisa su periodo ta kabando. Pero ta duna mas mihor splikashon na nos kon e parti ei di elekshon ta traha i kon e Parlamento Europeo aki por traha i yuda na nesesidatnan ku por ta Aruba na mester via fondsennan ku nos ta dando kual ta sosediendo kaba pero kon mas nos por sigui tèp en den esakinan. Pero ora ku bo ta wak ku bo maneho di bo pais no ta kana manera debe ser, e ta importante ku Bo ta haña sierto aanwijzing i manera eigenlijk pa drecha bo sistema. I esaki no ta hasi ku Madre Patria ta bira de dupe òf e ta bai bira esun ku nos tin di kulpa. Nos tin ku wak un rato den nos mesun kushina kiko ta lokual ku ta pasando i drecha den kas. I tambe lokual ku mi ta haña ta e balentia ku nos mester tin pa naturalmente trese kambio i hiba un mihó maneho. I ora una bes ku bo mehorá esaki bo ta bai haña ku ora Europa tambe ta bai tira un bista riba bo pasobra ku ta bisa ey oke. Pues Aruba tambe ta haciendo su best y ora bo ta bay cay riba e relacion cu nos tin cu Hulanda, caminda cu esaki mester ta uno cu mester bay wordo fortifica. Ultimo añanan nos a wak cu gobierno hopi biaha ta busca confrontacion, pero partido avp hopi biaha y semper a para pa nos por drecha nos lasonan y pa tin un bon comunicacion cu Reino, pa nos tin un bon relacion cu Reino, paso e lo sa di trece mas beneficio pa cu Reino, pero tambe naturalmente pa cu Europa mes. Anos tin cu busca mas informacion con pa yega uno n'e parlamentarionan cu ta representa nos aya na e Union Europeo, ta via nan nos por yega na cierto informacionnan cu nos por traha riba proyectonan pa yega na cierto fondonan. Pero mi ta kere e ta keda n'e parti mas principal unda cu nos tin cu deal prome cu tur cos, prome cu Hulanda, pa nos sa ken ta esunnan cu ta representando nos of ta bay representa nos den e E kon ta bisa Parlamento Europeo, pero si nos tin ku tene kuenta kuné Marco ta e parti ku dor di e kambio di gobièrnu ku bo ta haña un parti hopi rèks, anto bo ta wak den e regeerakkoord nobo unda ku nan tin sierto puntonan mi ta tres dilanti i un persona a hasi e pregunta ku mi ta di hasi tambe kual ta trata e migrashon i tambe e asiel crisiswet ku Hulanda ta bai hasi un petishon pa na Union Europeo. Pa si nan por tene kuenta ku Hulanda den situashon ku nan ta awo pa nan por handle e parti imigrashon un tiki diferente. Pero einan mi ta kere mirando ku e parti ku señora Van Huffelen a tres dilanti kon Europa òf Union Europeo ta traha ku e ta bai bira un tiki difisil pa e parti. Des e ora e pregunta ta ban wak ken ta esun ku ta bai representa nos den e elekshon di yüni. Pa nos por wak kiko ta bai sosodé nan despues ku ya mirando ku e gobièrnu a kabi kambia. Dus esei ta algu nos tin ku mi ta kere komo Aruba nos tin ku sigui tambe. Pasobra no lubidá Hulanda tambe tin nos bijvoorbeeld ku nos ta teni na e parti LTU ku nos tin e situashon di ban bisa venezolanonan ku ta drenta òf kolombianonan ku ta drenta òf tur esunnan ku ta drenta awor ki manera mi a komprendé tambe ultimo boso duna e notisia di e hendenan ku ta bin fe England no ku ta sali djai banda binti akinana pa nan por a drenta. Dus Ta algo ku nos mester tene kuenta kuné pa nos tambe pasobra kada kambio ya bandanan tin influensia serka nos akinan anto mi ta kere komo ya no parlamentario so komo nos komo komunidat mester ta pendiente di e konan aki anke kon leu nos por ta for di Europa bo por bisa awenochi ta splika ku e tin influensia riba nos.